Panjani Wohaiba FM, Wangelizi Wohaiba FM, Poishilizi Wohaiba FM, assalamu alaikum. Ensingyuda. Ano, si Yohanisi woni madhwamana ya siasa, woka mashindano ya zama za siasa, sha ntsi yo henda djao wadjao eka maraya ngwahimao wehamba, tekeleza fikira, wamba zindru nayi. Na udjuwa ukaya wao wazambao, aho ika wamba kanga zindru nayi, apvo tsi uka ngwaona lidalao, au djimlifu hau mbapvi, sha ngapvo wanu wakohamba uka wanikwa ze dhwamana, hau walo nizo, emana ngwaona uwezo. Wangepvo ngamrongozo Rais Azali leo. Rais Azali, emaraya kwatsuona daula, kwatsuona sirikali. Ngohonao, ngona ze dhwamana zontsi pia, wende mndru wamba ukaya, naifanyiwa ifanyiwa, hau naifanyiwa ifanyiwa nayi, ba wo hantsi mndru no kutsutunda izo afanyao, hau kutsina haja nizo afanyao. Sha leo, mndru wadjo wamba ukaya, il y a le président un grand vide autour. Inu ufanyiha voti pvanu, inu apvasa randzi ze voti zifanyishiha zaidi ya mwezi na. Mndru kaulinde sirikali, mawaziri. Rono Tchad, fanyiha ze voti baada we kuhantsi sirikali. Wo ushinda harumwa ntsi zindji, woko zohendesha, waziri wa handa uhuparisa ze dhwamana zahe, au kaye madéputé wendji harumwa le baraza la mawakala wahao. Kwatsi ndaye, apvo wandru ngwalindao ze parti zishiliane omsindji wa hwenda wandise ntsi. Sha hunu, esharia mshindzi shakaya, esharia mshindzi wadja ushifanya, apvo mndru ndawe ze pande zontsi pia. Apvo nge, wandru kwatsuelewa ukaya ngasina menu bagabegeya, urenge miadi wakati wahe kampani, kadha kadha ngazoko fanyishiha, we tsi mndru wa nyumeni, we mndru ulo pvanu, kapvatsi mndru ulona uzoevu, emaarifa yahe daula pvanu hanawe. Onge izo djoka amba ndo ukaye kutsina haja. Na hapvo kana mkubali, mana lazima idhwamana sisi wasaya, rudwamba kanda we badili, hata wadjoka udja mndru adji. Sirtsu fanya siasa. Sha riremao, zimuna. Sirtsu hamba uka ngasina uwezo wa ufanya zaidi ndjema. Sha rilipvao ekodi zahatru. Sha rilipvao zenyushuru za sirikali. Sha rilona haki ya udjitamka kiraia. Mungana mbao. Bwana Rais, ngandzao urionese uka ngustehi ila daula ulo nayo, nana wadjau, ezikao za handisa daula, e handani nde libaraza lahe mawaziri. Kapvatsi waziri leo une ho hindru. Emana wala madhwamana waheze idara randzi ngwatsuona kwa mndru yapvo, woko we ushinda akapvanga, ils n'ont plus d'autorité morale, ni de légitimité. Yo nguzidjuwa hanini, ano wandru ntsini. Muka pvatsi zindapvo. Epvo randzi, kama kandzisi ukanda nyumeni, Eni mndru uketso hamba uka mi tsihantsiwa décret djamada wa mi waziri. Au nge karibu na raisi. Au tsenda waweche. Mana ili mumdjini, ili bavu. Ili washisiwa. Kadhalika. Ngasi amudziro. Le pays dérive complètement. Si tant est qu'il ait été arrimé à quoi que ce soit pendant ces temps-ci. Ngapvo wadjo ka kwatsina haja ba raisi woyi tsi wa haki kadhalika. Sisi karina udjo hamba izo, emana rieshi rilelwa harumwa mahala pvoka dhwamana. Rikaya wa haki, au tsi wa haki, sha ye dhwamana ndawe raisi Azali. Apvo lazima ridje. Rihambe uka, kari ndao. Mwangalie tsi. Mana hana zo kofanyisha, hana zo kofanyisha wadzima nawe. Leo, ntsomi lukanga mo mdjeni. Wakutunda zentsi, wangalie namna ntsi iliyo. Walo mastehi ya ntsi hata. Nana mastehi ya waziri. Nana wala wandru walo hunu mabalozi no ntsi pia. Ibala wala mndru kaukabala. Eza mishao kangwa wayo matsokofanya nyigangi na omba dua. Udjo warenga onda laha. Sha leo, pvanu wasuli daraja ukaya. Pvanu hata labda waziri wayili wararu, ndo wakodjulihana, enge mndru harenge wana zijana wa maha 20 hunu 30, hauzise madzina. Labda ukomori ka 15, asilimia 15, 15% ndo wadjoshinda wambe mawaziri wararu. Baada wala muha. Toka pvatsi mndru djuzwira. Watolwa mapesa. Wandru wende miyambi wakaya o uchaguzi ufanyishiha. Apvo, ngarilinde wala udhwamana. Yaonese ondro hahe. Halafu sisi ritendo amba kapvanu ngapvo udhwamana. Rambilwa rishiya wakati ngapvo mahadisi, baraza la urandazi, dialogue, ili pvaparihane amani zaidi, mtsanganyiho, urandazi, mshirikiano wahe ntsi ya Uswani. Apvo zo watsodjo hambia, Monsieur le Président, lazima sisi, Président. Ka emndru ngudjo ka hamini, au ngudjo ka ukana twamaya he dialogue yinu. Na wakutsi pvanu. Apvo mzapvo, mi ndo la kwa kaunipara, amba kwa nzo ni mihudja, pvanu ngo nde raisi. Sidjatsamba izo nifikiri. Ahamza mwa. Ngamdjo ukamba ndo harumwa mikutano. Enzamani. So amba ula, mfikiri uka nde tarehi 11, hata hunda 16, udjoka uka Suisse. Apvo, ngapvo le bundjilio lahe Russie. Ngapvo e amani yahe Ukraine. Sha, ya ivo ibidi rike apvo. Udjuruhusu, ambe ukaya mimi, ntsuamini ukaya udjushinda ube mndru. Apvo izo yahe Ukraine. Emana, e Ukraine handa. Basi. Ngongo iho. Alujoke Ukraine, nyunkodo yahe Marekani ne Rusi. Sha ngapvo ula umavutwa maya ulo pvanu, Monsieur le Président. Juzi ya udjana ndo kaonesa uka Mwali kilo ya tamati, riali 600, 3000 francs, sizo. Oma pesa. Inu mifumo miraru, ndo raonesa ukaya, زي ما Mwezi-na, mwanama. Mwanama. Ndundu hazi. Akola lapitali ya maarufu. Urgence kapvadjaka thermomètre nda ya uzima, ya upima lidjoto. Almimi tsi ndiziza. Uka 2016, Monsieur le Président. Tsidjo msutru ndi ndje ko djo nifanye tsi uvote. Asiba mwini. Sidaona ka ode mndru na maarifa hupviri pvala, ukantsi maha 10, ufikiri. Sha hususwa. Wo mdo mndru woko ushinda ukana muda huyirumia ndrongoo ha malezi ha maendeleo. Asiba mwini. Anu hale mwana kamna idjana tsi harumwa sirikali. Daima shile ukaya haina mndru ulo harumwa sirikali wakati iyo, yetsu ndo fikiri, pvaka kandani, mwandzo kufanya de coup d'État. Wode zamana kandani, ko kana légitimité iyo. Pvapvo tsika ufikiri uka, wode mndru tsika udjawambi uka, ngapvadja, pvadjoka bedani sha ngandzo hazi ngapvo discipline, na pvadjoka sheti so iso. Inu apvasa ni mndru tsofanya izo ndza. Apvo nge, eka kapvatsi hambia iho, ngwendo, udjenda salama, udje salama, sha ntsi raru. Mana ngo hutadjiwa pvanu. E dialogue iyo, ngarono djama ngaritsashiwa. Kutsi ya. Owandru wa hantsi yapvo. Wandru wa maarifa. Sha, kapvatsi mdzima apvo udjulihana ukaye mkaribu nawe. Namna pvoko kasa tsano, hamno wo udjo mshilia, udjo rega isimu ya. Apvo. Kadhalika. Apvo zinu ruhambao, si hamba opposition. Ula umavudjipanga imvurano, pvanu rukosa makama. Honge e dialogue. Na mimi mdzima pvoko, na ndeziwa na ndeziwa, mama muka, lazima wake dialogue, harumwa ntsi. Ba hata wandru waona nkodo Gaza na Israeli, apvo wakati utsunana Egypte. Shika pvatsi mndru amine nomo, ngedjenda. Anu sisi wasaya, sina udziro wa hamba mbi, mana ridjwandza noma ndjema. Ngaridjuwa uka dhwamana tsi nomo yao. Sha tsi nde namna inu, Monsieur le Président. Kayiri, eka hudja, ndjo kentsi leo madhwamana sirikali waho, ufanye mpango waho, e sirikali ndjo kaya, e pvanu ndopvi, e waziri ndopvi, waziri ndopvi. Buhadisi, eka kabla hula baada, ndani madhwamana walo kinyume, eka pvao kweli, wamba uka tsi ndawe, waronese namna udjoka hutowa, hama, ni za tutu tsile mozono. Shana wakati watsitoka nsomba kala communauté internationale. Na iyo communauté internationale ali, ngapvo sisi ridjuwa ohanao. Wawo kwafanya ndrongo, bali eka ngapvo ntsiku zamba kana mfanye, hau wala walo kinyume ngwaonesao ukaya, ngwaona wandru wadunga harumwa emidji. Apvo tsi Moroni pvala Place de Building, ndo harumwa mabango yahao, ne midji yahao, ne mazamba yahao. Alors, Monsieur le Président, safari ndjema. Sha. Kuna udjo uka mbaba. Namna mbaba. Halafu nda hulu nda djinda, nanga djindao. Na hapvo, yodo mana hapvo. Docteur Abedi, ndo weleza ukaya, ndo udjuzani ukaya, randzi djana, owafungwa wa harumwa le gereza la Moroni, wapveshiwa shahula, baada le dandzi wara, waparisa wananyao waka wafungwa hula, halafu wadjuha wandru maraya, yaka mwadhini yapvo bwana Razida, wo dhwamana ya siasa, sha wadjau, ye mwanashama wa fil gereza iho, prison, yana lorje, Haiba rashemeza haki za binadamu. Wadja na média za saya Chaîne Libre de Comores na wao. Halafu, waka mndru wa biashara, ritsudjuwa eka mfanyi siasa, wakati vani, sha binadamu yalelwa, yatowa makarto ya mabawa, yaiveha, yenda, iwana razida yenda zihantsi ngondze, ukana mdjweno mfanye, almuradi izo zitsongo, wala wandru wafungwa, djana leo, karitsudjuwa hata nini, sha karina urantsi shemeza, eka kwatsongaliwa enamna lazima. Abo, ngamtimizi vale mfumontsi si hangana mbapvi masuala yahusu e falsafa ya kibinadamu ha handisa zentsi, ne zindrongo zipvirao pvondze za kimataifa. Ndjamba nambi ukaya wastaarabu wa Afrika, ulona mhusiano ne zintsi za Ulaya, rifanye hata waelewe ukaya kwana udja wambie ma Africain uka mfano ye Shini yo mbi hanao. Ngodjo uritiana uzinjo itswani sha karidja paro na Shini yadja yafanya nkodo harumwa ntsi. Karidja paro ona Shini yadja yauwa wa Afrika, hau yarenga watwana wa Afrika. Hau yarenga watwana wa Afrika. Pvanu haina mbi mdjoka hamba ukaya e Shini ngwadjoka ufanya, labda ngwadjo sha kwadjafanya. Zinu za ndani. Ngarelewa uka nganyi wahara. Ngasi wahara. Mana pvanu wendji wahe Afrika, enge mka huiste, yo ni jirani, vous les autres. L'Afrique est le continent le plus proche. Mais jusqu'à présent, vous vous comportez comme si les autres humains non européens n'ont pas de cerveau. Même dans la manière d'aborder les problèmes économiques. Vous faites de la Chine, par exemple, des communistes, vicieux, guerriers. Et c'est pour ces raisons-là que vous prenez des mesures économiques protectionnistes, vous qui avez toujours dit qu'il fallait aller dans le sens libéral. Mais tout le monde a compris. Tout le monde a compris qu'aujourd'hui, les voitures électriques chinoises sont les meilleures. C'est pourquoi des pays très, très, très avancés, comme la Norvège, la Belgique, les achètent. Ce n'est nulle une question de subvention, puisque l'Europe subventionne, les États-Unis subventionnent. Mais la Chine, qui a besoin d'aller de l'avant, sait qu'elle ne peut avancer réellement que par le prix ou la qualité Pour les produits techniques, c'est la qualité. Et les mesures qui sont prises pour empêcher la Chine d'avancer, c'est très, très malheureux parce que vous ne pouvez pas. Aujourd'hui, la Chine, comme la Corée, comme d'autres pays, ont atteint un niveau où on peut retarder telle, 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 telle chose pendant une année, mais ils ont les cerveaux, les capacités techniques de production. Ce qu'il faut, c'est ce que vous dites toujours quand vous avez le dessus, coopérer, coopérer, coopérer. Dans ce sens-là, c'est que nous, nous devons nous soumettre à vos desiderata. Pour ce qui concerne l'Afrique, de plus en plus, de plus en plus de jeunes Africains vont faire des études en dehors des pays anciennement colonisateurs. Ils découvrent le monde. Quelqu'un de très pauvre aux Comores cherchera toujours à aller à Paris, où il y a de la famille en France, pour travailler. Mais les plus intelligents, même ceux qui sont là-bas, envoient leurs enfants dans des pays où l'enseignement est très bon, des fois plus cher qu'en France, mais où ils savent que ces enfants-là verront beaucoup plus d'opportunités, d'équité, et que s'ils sont très bons, la perspective ne sera pas simplement d'être un bon fonctionnaire dans l'administration française ou dans un machin international, mais qu'il pourra bénéficier de crédits, des conditions équitables pour qu'il crée lui-même son entreprise, pour qu'il fasse de la recherche, etc. Je ne cesse de répéter que les jeunes générations de Français, par exemple, issus de l'immigration, ne doivent avoir aucun complexe. Vous êtes des Français, battez-vous. Vous avez les capacités, comme cela se voit dans notre pays, la plus vieille puissance moderne européenne, l'ancien pouvoir impérial, la Grande-Bretagne, un Premier ministre d'origine indienne, des sénateurs, des députés qui ne sont pas simplement choisis par le parti de gauche ou de droite, mais parce qu'ils ont un électorat. Et cet électorat-là construit à partir de leur spécificité. Communautarisme, et il n'y a pas plus communautariste que le Français quand il est à l'étranger, et même en France. Ça s'appelle simplement respecter la diversité et s'enrichir de ce que l'autre apporte. Vous savez, il y a quelque chose de très particulier en France. Allez-y en Angleterre, aux États-Unis. Le hamburger n'est pas d'origine américaine. La pizza. En France, vous avez des millions de Français d'origine nord-africaine. Mais il n'y a pas d'industrie du couscous en France qui serait internationale. Non. Il n'y a aucun mets africain, arabe, ou que la France s'est approprié pour en faire une richesse nationale. Ce pays est fragile. C'est vrai que quand on regarde la bourse française, plus de 20%, je crois, non, 30, 39%, c'est des grandes sociétés, c'est les cosmétiques, la mode. Mais les cosmétiques et la mode peuvent changer très très vite parce que la beauté, les critères esthétiques dépendent toujours de ceux qui ont le pouvoir. Pendant un moment, il y a des périodes de transition comme ça, où les anciens gardent un certain prestige, mais dans 20 ans, je vous donne mes deux mains à couper, la beauté sera de plus en plus asiatique. Très beaux petits yeux. Le sourire et les parfums et tout cela, il va y avoir un bouleversement extraordinaire. Donc ce qui fait la richesse de la France aujourd'hui, ça va changer très vite. Je disais ça à mes petits-enfants français. Il faut changer de registre. La France, jusqu'à présent, c'est un pays de brillants cerveaux. Mais ils sont affectés à des industries guerrières, l'armement, ainsi de suite. Or, même le type de guerre va changer. Ces brillants esprits, s'ils étaient des entrepreneurs de petites et moyennes entreprises, ça donnerait à la France le poids qu'a eu l'Allemagne, qu'a eu l'Allemagne toujours, pendant longtemps, cette fierté du fabricant. Avez-vous déjà vu des grands articles dans la presse française parlant, disant du bien de leurs fabricants, de l'ingénieur qui est sorti d'une école moyenne, qui a construit cette entreprise, et pourtant il y a des produits de qualité ? Non. Dans la presse française, c'est toujours les grands esprits, les énarques, les polytechniciens, qui sont des gens très très brillants, mais qui souvent restent avant tout fonctionnaires de l'État. Iyo problème yahatru. Mana ngandzo wana, wadjuhu hatru hula wadje wake djama Marekani leo, aux États-Unis, les grandes entreprises, Google, Microsoft. Voilà, ça. C'est des PDG d'origine étrangère. Pas simplement d'origine, ils ont même fait leurs études à l'étranger. C'est la valeur travail, le mérite. Apvo nge, amkerali, même ceux qui sont en France et ici, intéressez-vous à l'Asie. Je ne cesserai de le répéter. Apprenez l'anglais. D'ici, découvrons l'Afrique de l'Est, l'Afrique australe, les pays du Golfe. Et vous qui êtes en France, quand vous venez pour les vacances, arrêtez-vous à Zanzibar, Mombasa. Apprenez l'anglais là-bas. Et faites que les enfants fassent aussi des études en Grande-Bretagne, en Allemagne, en Espagne. Découvrent l'Europe. Ça leur ouvrira les yeux. Kwana utsukiri, walufufuliwa ni Bardella na Zemmour. Hata pvanu mfundapvo.